Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'da Sidang jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Kita masih bersama pengalaman-pengalaman hidup seorang ulama bernama Muhammad bin Idris yang dikenal dengan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah lahir tahun 150 Hijriah meninggal tahun 204 Hijriah Malam ini malam keempat pertemuan keempat dari kitab Diwan Syafi'i pengalaman-pengalaman hidup beliau yang dibukukan dijadikan dalam sebuah karya. Pertemuan yang lalu telah kita bacakan tentang doa Adapun malam ini beliau bercerita tentang pengalaman hidup pernah punya teman dekat. Sangat dekat sekali teman itu. Dalam sebuah perjalanan dan di tengah perjalanan itu karena ada sesuatu dan lain hal akhirnya persahabatan itu berpisah. Dan perpisahan ini beliau sangat sedihkan lalu beliau tuangkan dalam bentuk syair berikut qala al imam syafi'i radhiyallahu an la surura ya'dilu suhbatal ikhwani wa la ghamma ya'dilu firaqahum wal gharibu man faqada ilfahu la man faqada manzilahu ini baru mukadimah kesedihan beliau belum dalam bentuk syair berikutnya. Beliau katakan la surura ya'dilu suhbatal ikhwan. Tidak ada kebahagiaan yang sebanding dengan bertemunya bersama teman-teman. Apalagi kalau teman itu teman yang sangat-sangat kita cintai. Teman seperjuangan pasti sedang jamaah sekalian juga pernah punya teman baik teman di masa SD, SMP, SMA, perguruan tinggi ada satu teman yang sangat dekat dengan kita. Jadi beliau mengungkapkan kesedihan la suru roya suhbatul ikhwan tidak ada kebahagiaan yang sebanding dengan bertemunya bersama sahabat teman wala ghamma ya'dilu firaqahum tidak ada kesedihan yang sebanding dengan berpisah dari mereka yang kita cintai sahabat tadi wal gharibu man faqada orang yang terasa asing adalah orang yang asing adalah orang yang kehilangan temannya la man faqada manzilahu bukan orang yang kehilangan tempat tinggalnya ini beliau ungkapkan sebagai bentuk kesedihan ketika berpisah dengan sahabat karib beliau lalu diungkapkan lagi dalam bentuk syair yang memiliki sajak bahagian akhirnya beliau katakan wa hasratan lil fata sa'atan ya'ishuha ba'da awiddaihi umrul fata law kana fi kaffihi rama bihi ba'da ahibbaihi terakhirnya hi hi kalau sebelumnya itu hamzah terakhirnya u u u ini hi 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 saja artinya wa hasratan lil fata sa'atan betapa menyedihkan betapa menyayat hati lil fata bagi seorang pemuda sa'atan saat atau waktu ya'ishu ba'da awidda'ihi ia hidup setelah orang yang ia cintai tiada ini pasti lebih terasa lagi kalau berkaitan dengan pasangan suami istri. Orang yang sangat kita cintai lalu Allah Subhanahu wa taala panggil terlebih dahulu, pasti akan kesannya lebih dibandingkan tentu sahabat tadi. Umrul fata law kana fi Umur seorang pemuda andai itu ada dalam genggamannya. Roma bihi ba'da ahibbaihi Nisaya dia akan buang itu umur Karena setelah kehilangan kekasih yang ia cintai tadi Sahabat yang ia cintai Hadirin yang melihatkan Allah subhanahu wa ta'ala Kita manusia Makhluk sosial Butuh orang lain Untuk berinteraksi dan tidak semua orang bisa kita ajak untuk berdiskusi, berbicara, menyampaikan keluh kesah. Kalau sudah bertemu dengan seseorang yang mengerti siapa diri kita dan sangat pengertian orangnya, maka bisa membangkitkan semangat. Bisa yang awalnya mungkin kita sudah putus asa, begitu dia hadir kembali semangat muncul teman seperti inilah yang diharapkan teman yang bermanfaat untuk dunia dan akhirat terlebih teman yang bermanfaat untuk akhirat dan tidak banyak teman seperti ini nanti kelihatan teman itu cocok jadikan teman selanjutnya saat kita sedang dalam kondisi tidak baik-baik Kalau kondisi kita sedang enak Misalkan Ada harta Ada jabatan Banyak sahabat yang datang Kita tidak butuh pun bantuan Dikasih bantuan Macam-macam dikasih Dikasih lagi harta Padahal kita sudah punya harta Dikasih hadiah Nanti akan nampak sesungguhnya teman itu saat Allah Subhanahu wa taala menguji kita tidak memiliki apa-apa lagi. Harta tidak ada, jabatan tidak ada. Siapakah yang masih bertahan bersahabat dengan kita? Kalau persahabatan karena dunia tadi banyak orang bisa. Banyak orang senang. Dan ini bisa kita saksikan dalam kehidupan sehari-hari. Misalkan Si A Allah berikan karunia sebagai seorang pejabat yang dibutuhkan orang ramai Maka manusia berduyun-duyun datang ke rumahnya Boleh jadi rumahnya tidak pernah kosong Dikunjungi Saat Allah sudah cabut karunia itu Dia sudah tidak lagi memiliki Jabatan maka rumahnya sepi tidak ada lagi yang mengunjungi bisa enggak kita rasakan seperti itu inilah dibutuhkan teman yang sesungguhnya dan teman yang sesungguhnya ini bukan sada imbasnya di dunia tapi sampai akhirat berimbas orang yang salah dalam memilih sahabat salah dalam memilih teman akan menjadi penyesalan selama-lamanya di akhirat bisa kita lihat dalam surat al-furqan dimulai dari ayat 27 sampai 29 Allah Subhanahu wa taala gambarkan bagaimana penyesalan orang di dunia dulu salah dalam mengambil teman Allah sebutkan wa yauma ya'dzud dhalim yu'dzud ya ud, ya dhalimu ala yadai. Pada hari itu orang yang zalim, orang yang berbuat salah di dunia, dia gigit jari-jarinya. Wayakulu sambil dia mengatakan, Ya layitani itta khutu ma'arosul di sabila. Andai dulu semasa hidup saya mengambil jalan bersama Rasul. Misalnya, di ayat 28. Ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila Aduhai celaka aku seandainya dulu aku tidak menjadikan si fulan menjadi teman dekatku Laqad adhallani 'ani dzikri ba'da izjaani Sungguh dia telah menyesatkan aku dari peringatan yang telah datang kepadaku wa kana syaitanu lil insani khazula dan adalah syaitan itu memang pengkhianat Allah menceritakan tentang orang yang salah dalam memilih sahabat Di dunia bisa kita uji apakah layak dijadikan dia sebagai sahabat kita teman dekat kita atau tidak maka dilihat dari motivasi dia berteman dengan kita kalau motivasi dia murni karena dunia maka enggak banyak manfaat akhirat nanti kita dapatkan dari dia. Namun yang banyak manfaat nanti adalah ketika kita keliru dia ingatkan, inilah sahabat sesungguhnya. Ketika sudah mulai sering masbuk salat jemaah, dia ingatkan dia WA Akhi Saya melihat sudah sering masbuk solat jamaahnya Masya Allah Apalagi Dilihat kita Kalau bapak-bapak pakai celana pendek Terbuka aurat Dia WA kita Akhi saudaraku Saya melihat tadi di jalan Kamu memakai Pakaian tidak menutup aurat Dia ingatkan kalau kita seorang memiliki kemampuan untuk memutuskan satu urusan Kita memiliki kekuasaan dalam membuat sebuah keputusan Dia ingatkan Saudaraku ada keputusan yang tidak sesuai dengan keinginan Allah dan Rasulnya Ada kebijakan yang ini jika diteruskan Banyak mudarat untuk agama itulah teman yang harus kita cari teman yang perlu kita pegang karena ini yang akan menjadi manfaat untuk akhirat kalau tidak demikian maka penyesalan di akhirat seperti yang Allah gambarkan dalam surah al-furqan tadi teman yang baik kehilangan dia terasa kesedihannya bertemu dengannya kita ingat akhirat itulah teman yang baik dan teman seperti ini sangatlah langka ada seribu teman yang seperti ini terasa sedikit sedangkan sebaliknya teman yang tidak seperti ini walau seorang itu pun sudah terlalu banyak inilah pengalaman hidup al-imam al-syafi'i rahimahullah kemudian pengalaman beliau berikutnya Beliau bercerita tentang mencintai. Mencintai di sini adalah mencintai wanita. Beliau manusia. Beliau manusia seperti kita manusia. Bahkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam juga memiliki rasa cinta. Beliau menyebutkan di saat itu banyak orang alergi dengan mencintai wanita. Boleh sebutkan. Aksaron nasu fin nisa wa qalu inna hubban nisa ijahdal bala'u. Laisa hubbun nisa ijahdan walakin qurbu man la tuhibbu jahdul bala'i. Banyak orang kata beliau. Banyak orang bercerita tentang perempuan. Konon mereka mengatakan inna hubban nisa ijahdul bala, mencintai wanita itu adalah malapetaka. Ini pendapat orang banyak saat itu. Mungkin teman-teman beliau, ulama-ulama yang selevel dengan beliau, beliau ceritakan. Kebanyakan manusia bercerita tentang perempuan, Inna hubban nisa'i jahdul bala. Sesungguhnya mencintai wanita itu adalah malapetaka. Kenapa demikian? Ini pandangan teman-teman beliau yang beliau lihat di zaman itu. Sedangkan beliau berpandangan lain, "Laisa hubbun nisa'i jahdan walakin." Bukanlah mencintai wanita itu malapetaka, bukan. Akan tetapi Qurbu man la tuhibbu jahdul bala'i Dekatnya orang yang tidak engkau sukai Itulah malapetaka Bagaimana itu maksudnya? Dekatnya orang yang tidak kita sukai Itulah malapetaka Mencintai wanita itu bukan musibah Bukan malapetaka Yang menjadi musibah malapetaka adalah ketika ada orang yang tidak kita sukai itu pula yang dekat dengan kita beliau menceritakan ya ini orang-orang saat itu kasir banyak menganggap bahwa mencintai wanita adalah ujian yang sangat berat dalam hidup alasan mereka karena mencintai wanita itu tidak mendatangkan kecuali duka duka dan luka saja itu dalam pandangan orang-orang sedangkan beliau alimah musyafi'i rahimahullah tidak berprinsip demikian kalau kita melihat nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyebutkan hadis khusus tentang mencintai ini Hubbiba ba ilayya minad dunya an-nisa'u wa tibu Allah jadikan kepadaku kecintaan terhadap dunia berupa wanita dan minyak wangi. Wa ju'ilat qurratu aini fi shalah dan Allah jadikan menjadi penyejuk mata mataku kata beliau adalah solat. Jadi mencintai wanita dalam pandangan alimah musyafi sesuai dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukanlah satu kehinaan. Malah, bisa menjadi masalah kalau menjumlah akurat, eh, bukan akurat, akut. Jumlah akut dalam ilmu perjomlohan ada beberapa jenis jomlo. Ada yang menyebutkan lima, ada tiga. Saya ambil yang tiga. Pertama disebut dengan jumlo musiman. Ini kaitan dengan perkataan Adima Syafi'i ini kita tentang mencintai diri. Jumlo musiman artinya ada waktu-waktu khusus dia menjomlo tidak bersama pasangannya. Misal waktu kami kuliah dulu di Madinah 9 bulan di Madinah menjomlo. 3 bulan musim panas libur balik ke Indonesia. Balik ke Aceh, itu namanya jomblo musiman. Ini biasa. Yang kedua, jomblo standar. Dia punya standar, misalkan dia inginkan pasangan itu standarnya 100 nilainya. Maka selama belum dapat standar itu, dia menjomblo terus. Akhirnya, bagaimana supaya hilang label jomblo nya harus diturunkan standar. Ambillah 80 termasuk juga ini orang tua, orang tua yang sudah punya anak gadis, punya anak remaja yang belum punya jodoh, kalau seandainya orang tua itu memiliki standar dan standarnya tidak mencapai, yakinlah anaknya akan menjomlo terus. Ada seorang pemuda tinggi sekali standarnya, dia ingin mendapatkan istrinya solehah, cantik. kaya raya Hafiz Al-Quran 30 juz Keturunannya bagus Tinggi sekali itu Kalau ada seperti itu Semua jemaah maulah Bapak-bapak yang hadir hari ini Akhirnya Belum mencapai target Menjomblo terus dia Masalah yang paling besar lagi adalah ketika targetnya melebihi daripada kewajaran dirinya. Ini masalah. Tidak berkaca dia. Itu jenis kedua, jomblo standar. Yang bahaya adalah jomblo yang ketiga. Namanya jomblo trauma. Dia punya wanita yang dia sukai dahulunya atau punya laki-laki yang dia sukai dahulunya. Ternyata orang yang dia sukai itu menikah terlebih dahulu. Akhirnya dia putus asa dan trauma tidak mau lagi mencintai lawan jenisnya. Sehingga ia mengatakan aku tunggu jandanya. Saya dapatkan kasus ini ada seorang pemuda Kita sudah coba Yang mana akhi maunya Cari yang begini Kita perkenalkan Enggak juga Bagaimana lagi Terus Enggak dapat-dapat Karena penasaran saya Ini kenapa Ada masalah apa ini Masuklah kami ke sebuah mobil Cerita berdua Terus terang Mengapa bisa seperti itu Umur sudah lanjut Akhirnya terbongkarlah ada wanita yang ia sukai dahulu telah diambil orang sebab itu dia trauma dan tidak mau mencari yang lain itu namanya jomlo trauma dan ini berat atau nanti ada kasus dia sudah menikah tetapi ternyata pasangan tidak sesuai dengan harapannya akhirnya dia trauma dengan pasangan tersebut sehingga dia tidak ada lagi hasrat untuk berumah tangga itu bahaya adirin mulakan Allah Subhanahu wa taala dalam pandangan alimah Syafi'i rahimahullah bahwa laki-laki mencintai wanita itu adalah normal adanya dan demikian juga nabi kita sallallahu alaihi wasallam bahkan dalam ayat Al-Qur'an surah Ali Imran zuyyina lin-nasi lin hubbus syahawati minan nisa pertama dari kalangan wanita kemudian nanti perhiasan yang lain Harta benda yang lain Hari ini memuliakan Allah SWT Tentang Di akhir kalimat Imam Syafi'i Laisa hubbun nisa'i jah dan walakin Bukanlah mencintai wanita itu Malah petaka akan tetapi ...kurbuman man la tuhibbu jahdul bala Ini penting juga bagi setiap orang tua Perkataan beliau Yang menjadi malah petaka adalah Dekatnya orang yang tidak kita sukai. Nah, apa maknanya di sini? Kalau orang tua punya anak gadis ketika ingin mendapatkan jodoh anak gadis kita itu mestinya ajak musyawarah. Jangan sebagai orang tua hanya menginginkan kehendak diri sendiri. Karena ketika memaksakan kehendak orang tua Ternyata suami itu tidak dicintai oleh anak gadis kita Ini menjadi siksaan bagi anak tersebut Maka alimah musyafi'i rahimahullah mengatakan Yang menjadi malapetaka adalah Kurbu la tuhibbu jahdul bala Dekatnya orang yang tidak kita sukai Itulah yang menjadi malapetaka tidak boleh lagi di zaman kita ini seperti yang terjadi pada zaman Siti Nurbaya. Orang tua memberikan arahan, iya, itu baik. Tetapi memaksakan kehendak orang tua untuk anak-anaknya, ini perlu pertimbangan. Karena yang menikah itu, yang mendampingi dia adalah, yang mendampingi hidupnya adalah dirinya yang dia itu yang akan mendampingi pilihannya selama-lamanya selama masih hidup di dunia maka ketika orang tua memaksakan harus si pulan menjadi suaminya sementara ia tidak mencintai sama halnya orang tua itu menyiksa kehidupan anaknya ini masih ada terjadi di zaman kita lebih-lebih kalau ada orang tua memang dalam pikirannya adalah materi materi saja sementara anaknya barangkali bukan sekedar materi yang dia pikirkan tetapi bisa membimbing ia untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala ternyata dapatlah pendamping hidup yang membuat ia jauh dari Allah Subhanahu wa taala Al Imam Syafi'i rahimahullah mengingatkan melalui pengalaman hidup beliau untuk kita selanjutnya beliau mengingatkan lagi as-sabru ala faqdil ahibba masih berkaitan dengan orang yang dicintai wa man yatamanna al-umra falyaddari sabran ala hajri ahibbaihi wa man yu'amar yalqa fi nafsihi ma yatamannahu li a'daihi barang siapa yang ingin yatamanna bercita-cita, berangan-angan. Al umrah kehidupan. Barang siapa yang berangan-angan untuk hidup fal dari hendaknya ia memakai pakaian perang. Pakaian perang, pakaian besi. Apa maksudnya di sini? Beliau mengingatkan bahwa dalam kehidupan akan banyak ujian siap dengan yang kita hadapi. Lalu beliau lanjutkan sabran ada hajri ahibbaihi. Di antara bentuk yang kita harus siap menghadapi kehidupan itu adalah sabar tidak mudah mengeluh ketika orang yang kita cintai telah pergi. Karena memang hidup tidak selama-lamanya. Hidup mati, ada yang hidup lagi, ada yang mati lagi. Maka orang yang ingin menginginkan kehidupan hendaknya dia siapkan dirinya. Kalau enggak siap sabar, mati. Begitulah kira-kira. Tapi bukan bunuh diri. Yang ingin hidup siap dengan tantangan. Di antara bentuk tantangan itu yang kita butuhkan kesabaran, tidak mudah mengeluh adalah ketika orang yang kita cintai telah mendahului bagi suami istrinya istri suaminya orang tua anaknya anak orang tuanya termasuk sahabat-sahabatnya juga tadi di awal disebutkan oleh al-imam Syafi'i rahimahullah pasti akan meninggalkan kita idza jaa ajaluhum la yastakhiduna sa'atan wa la yastaqdimun apabila telah datang ajal mereka maka tidak akan dilambatkan walau sesaat dan tidak akan dipercepat sesuai dengan yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karenanya harus bertahan. Wa man yu'mar yalqa fi nafsihi dan barang siapa yang hidup waktunya panjang, umurnya panjang, dia akan menjumpai dalam dirinya ma yatamannahu li'adaihi. Apa yang ia Lihat yang ia cita-citakan, dia akan lihat dari musuh-musuhnya. Tidak semua orang mencintai kita dalam hidup ini; ada orang yang mencintai, ada juga orang yang tidak suka. Orang mencintai kita, dia akan membahagiakan, dan orang yang tidak suka dengan kita bisa jadi dia akan mengecewakan. Maka, orang yang hidupnya panjang, orang berumur, dia akan melihat. Di antara, yang dia lihat, di antara yang dia lihat itu adalah orang-orang yang memusuhi dirinya. Bagaimana sikap kita? Siapkan. Kalau tadi kehilangan orang yang kita cintai, siap. Poin kedua, menghadapi orang yang tidak kita sukai, apakah siap? Karena boleh jadi seseorang itu siap ketika kehilangan orang yang ia cintai, tapi tidak mampu bertahan ketika menghadapi. Banyak ujian dari masyarakat Dari temannya, dari saudaranya Yang membuat ia sakit hati Dia tidak sanggup Ada anak muda Tidak sanggup lagi Karena disakiti oleh keluarganya Dia ambil jalan pintas Dia bunuh diri Dia mengira ini adalah Menyelesaikan masalah Tidak Maka orang yang sudah siap hidup Siap kehilangan orang yang ia cintai, siap juga menghadapi orang yang dia tidak sukai. Kalau kita buat persentase di kampung kita masing-masing, berapa persen orang yang kita sukai dan ia menyukai kita dan berapa persen orang yang kita tidak sukai, dia pun benci dengan kita. Bagaimana pertahanan hidup ini? Inilah pesan ulama kita Al Imam Asy-Syafi'i rahimahullah di antara bentuk kesabaran kita dalam menghadapi orang yang tidak suka dengan kita adalah tidak membalas keburukan yang sama dia lakukan kepada kita ini di antara bentuk pertahanan kalau seandainya orang itu menjahili kita lalu kita balas dengan kejahilan yang sama berarti kita enggak punya pertahanan hidup kita dengan dia masih sama. Dalam Al-Qur'an surah Fussilat Allah Subhanahu wa taala sebutkan wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Tidaklah sama kebaikan dan keburukan. Pasti enggak sama. Idfa bil lati ahsan. Tolaklah kejahatan orang dengan cara berbuat baik kepadanya fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim jikalau apabila antara dirimu dan dirinya ada permusuhan maka Allah akan jadikan menjadi teman yang dekat teman akrab jadi Allah janjikan itu Ketika ada orang jahat kepada kita Kita balas dengan berbuat baik Maka Allah akan jadikan hasilnya Dia dengan kita menjadi teman dekat kalau kita balas kejahatannya dengan kejahatan yang sama maka dia dengan kita sama jahatnya. Wala tastawil hasanatu wal sayyi'ah. Tidak sama kebaikan dan keburukan. Sebagai contoh tetangga kita selalu menyakitkan hati. Dia campakkan sampah di depan pintu kita. Misal dicampakkan sampah. Setiap pagi kita pungut sampah. Bagaimana respon kita kita balas kita ambil sampah yang sama kita kembalikan ke pintu rumahnya sama kita dengan dia sedangkan Allah sebutkan wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah enggak sama yang baik dengan yang buruk bagaimana sikap kita menurut pesan al-Imam Syafi'i rahimahullah ketika setiap pagi dia campakkan sampah di depan pintu kita maka kita balas setiap pagi Berikan beras satu sak di rumahnya Allahu Akbar Sanggup insya Allah Hah? Besoknya dikasih lagi sampah Kita balas lagi Kasih lagi beras Kita tambah ada beras satu sak Di ujungnya uang seratus ribu Berapa lama dia sanggup melakukan kejahatan itu Praktikkan kalau ada tetangga kita seperti itu. Besoknya hari ketiga dia kasih lagi sampah lebih besar, tambah lagi kebaikan lebih besar. Seorang sahabat mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, innali qarabatan." Asiluhum yaqta'unani wa uhsinu ilaihim wa yusiuuna ilayya Wahai Rasulullah saya punya kerabat bukan orang lain kerabat dekat saya punya kerabat setiap kali saya sambung silaturahim selalu dia putuskan setiap kali saya berbuat baik selalu dia balas dengan kejahatan wa ahlumu alaihim wa yajhaluna alayya setiap kali saya berlaku lemah lembut dia tetap berlaku kasar kepada saya gimana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Idza kunta kama qulta." Jikalau engkau seperti yang engkau katakan tadi, "tusiffuhumul mal." Sama artinya engkau sedang memberi ia makanan dari pasir yang panas. Maknanya dijelaskan oleh Al-Imam Al-Imam An-Nawawi al rahimahullah beliau mengatakan, "Setiap orang berbuat jahat kepada kita," Balas dengan kebaikan-kebaikan Sehingga dia merasa malu dengan kejahatannya itu Dia malu dengan kejahatannya Karena kebaikan kita Bukan dia malu karena kejahatannya Disebabkan kejahatan yang sama kita lakukan Dia merasa malu Merasa tersakiti Karena kebaikan yang kita berikan Bukan karena kejahatan yang kita balas Dan selanjutnya Nabi SAW mengatakan Allah Akan selalu bersamamu Allah akan selalu bersamamu. Kalau sudah Allah selalu bersama kita, sudah selesai urusan. Allah akan bereskan bereskan nanti urusan yang menyakiti kita itu. Coba itu janji Allah. Kalau mampu kita lakukan kejahatan orang dibalas dengan kebaikan, maka Allah akan jadikan menjadi teman dekat. Teman dekat. Ikrimah. Ini contoh di zaman sahabat. Ikrimah anaknya Abu Jahal sangat membenci Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kebencian Ikrimah ini bukan dari dirinya sendiri, tapi karena hasutan bapaknya Abu Jahal. Masya Allah Kita berhenti pada Ikrimah bin Abi Jahal. Mudah-mudahan pekan depan akan kita lanjutkan. Barakallahu li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.